Lai Siangtho sungah kum bangzah ciangah pasal nei ding, zi nei ding cih pen ka zonzon nang mu lo ka hi ve. Numei kum 20 a phak ciangah pasal nei hun ta, pasal pen kum 25 phak ciang zi nei hun ta cih pen mah Lai Siangtho sungah a na kigelhna khat zong ka mu kei a maw. Ahi zongin ah zi nei thei ding, pasal nei thei ding Pasian i piak qualification pawlkhat om ahih manin ah tuate hong gensuk ding ka hi hi. Leitungah hiah scientific sociological research tenah bang dan a na mu hiam cih leh numei maw, numei note pawl maw, kum 25 pan kum 30 kikalah tua pen hun hoih hi ci ve. Khat dong ci lai ning maw. Numei ta leh pasal hi ta leh zi nei thei, pasal nei thei dinga picing, a pumpi kicing khinta, a lungsim zong picing khinta ci-in ah leitung mipilte a na ciaptehna kum 25 pan kum 30 kikal, kum 20 guala zi nei, pasal neite sangin ah kipzaw hi ci ve maw. Kipzaw cih tak ciangin ah zaza perfect tuan lo mah ne, kipzaw. Kum 20 mah a zi nei pasal neite sangin ah 25 tunga zi nei pasal neite innkuan kipzaw hi ci. Bang hangin ah mipilte in ah kum ciangtanna na nei uh hiam cih leh kum bangzah, kum bangzah ahih phial zongin ah amau pen ready tuak ding maw, ready tuak ding. Kiging lopi khua mawk neih ding hi lo hi ve. Tua na ready phot ding e, ready phot ding. Na ready na pen na feeling, emotion khawng hi lo ding e. Na kiging ta hiam maw? Zi nei ding, pasal nei ding na hih leh maw, na sum dinmun a kip ta hiam? Nasep nei lopi khawng zi khawng mawk neih kei vo maw? Nasep nei lo khawng pasal hong neih sawm nai kei vo guai. Vaisah mahmah ding hi. Tua hi manin ah mipilte in ah bang gen hiam cih leh stability kip, sum le pai vai-ah zi nei ding, pasal nei ding na kip ta hiam, na muanhuai ta hiam? Kiging lo a zi nei pasal nei cih om thei lo. Mate, tua ciangin hih stability in finances, faith, Pasian upna sungah na kiging ta hiam? Ahi na, nang la pasal nei nuam, zi nei nuam ta, tawmkhat huih dong nawk leh hong mut paipah cih bang pen kip zo nai lo hi manin ah, tua ciang tawh i om leh pen muanhuai nai lo. Mate, muanhuai nai lo, emotional health. I lungsim cidam ding mate, thuak zawhna, upna, itna, ngaihna sungah hong kingaih kei leh zong thuak siam ding, hong kingaih leh zong thuak siam ding, la siam ding. Khat in hong nusia pian leh zu dawn pah, khat in hong ngai kei pian leh i lungsim bang kei leh heh pah cih bang om thei lo hi mate. Tua pen kip nai lo, stable nai lo cih nai maw kai ve. I kip ta hiam? Mate, tua ciang, is it a God-centered relationship? I kizopna Pasian laitak i hiam? Pasian masak i hiam? Maw, i feeling ciang tawm a pualam nopsakna, ahih kei i sunglam emotion ciang lungkimsakna tawh zi neih sawm maw, pasal neih sawm maw? Limtakin ah Pasian bulphuh maw, Mangkam in ah God-centered relationship. Pasian laitak a ki-itna mah a zang hi hiam cih pen thupi mahmah hi. Tua hi in ah hih takah mipil kampau khat bang na gen hiam cih leh, Mangkam in hong gen masa ning in maw, hoihtak na ngai uh leh, don't marry when you are ready to be loved. Marry when you are ready to love. Ei pau in ah ka na khiat ciangin ah hih dan a suaksak kai ve. Pahtak huai mi na hih laitakin zi pasal nei kei in. Mi hong pahtak laitakin ah nuam milmel ngaih bang si ci-a hong cih leh nuam lo pah lo ding e. Nang hong ngai maw ci-a, okay, okay ci-a a nungzuih pah ding hi lo. Pahtak huai na hih laitakin zi pasal nei kei inla, ittak cing dingin kiginkholhna na neih ciang nei pan in ci. Ittak cing dingin kiginkholhna maw, na ready tak ciang a ci. Na ready tak ciangin ah nei pan in. Lawm ngaih ding zong a online ah zansim a vandak teta i musuak liang a, online pan a pasal zong kei un, zi zong kei un. Mate. Kikhawmkhawm lel leu cin a pasal zong zong mah ne taktakin a maw. Biakinn khawngah tu hi ten la, a sia naw tong lo en laplap lo dingin mate, Pasian bia ngiungeu lecin na nung pan hong ki-en khinkhian hi lai ve. Halleluiah. Na nungah kua tul lunghimawh kei o, nang patauh ding hi lo. Na omna biakinn sungah i ciangah Pasian focus phot lecin, a hua takah a nungtawnga pawlkhat hong na en sim gin khinkhian a. Maw, ni khat ni ciang kidong kheu lel ding ahi ve. Ei pen hong kidong mel lo hiam, ei pen khuadak. Tangval kua teng kikhawm. Tuni kua hoih. Pum zon sawm na ciang mu lo na hi ve. Pum zon ding nam hi lo hi pen. Nang Pasian bia bia lel ding. Halleluiah. Pasian na mang le Pasian na zong phot lecin Pasian nang a ding zonsak ding hi vaw. Khin ha zawh thu a pasal kimu hi kei ve, zi zong kimu hi kei vaw. Na munah na citak lecin Pasian na it le Pasian it a mu ding hi lel na hi ve. A pualam khawnga bang hiam aw kimawlna lak khawng nuam na sak le tua bang mi mu ding hi lel na hi ve. Pasian mi khat na ngah nop le Pasian mi bang om ding na hi ve. Pasian it. Halleluiah. Pasian um mi khat ngah limlim lecin hua khawngah a pualama na kimuh na kithuahpih pak sanginah senpi zaw veve kha ding hi. Amen ci vo le. Nang pen biakna mi mahmah na hi ve maw taw. Zong kikhawm zong thu ngen na hi ve. Tua ciangah hanciam khat na hih leh biakna lopi khat na hong hopih leh mek delete ziau lel. Kizop kul lo. Nawhtak delete. Bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah na kibatpih loh mi tawh hakkol puakhawm ken ci hi mate. Nang biakinn sungah hong nuamsa na lawmpa pen hua khawngah club khawngah nuamsa dinginah tua tawh pua lecin pen biakinn ah na tun hun cin nang club ah om den dih ve cin. Tua hi tak cianginah biakinn sungah nuamsa mi na hih leh zong mate, nuam na sakpih theih ding mi Topa nang piak ding thupi hi ve. Dena ka cih mahmah nah pasal zondan, zi zondan cih pen mate, kipum hel zawh thu tawh hi khin sam lo ahi ve. Dena ka cih mah banginah nang thu na ngen ngen inla biakinn sungah, aw, hih nu omdan thupi sang, hih pa omdan mate, biakinn sung pen zi zonna, pasal zonna a ci kaih kei a, na biak Pasian bia lecin mate, mihing nuntakna sungah i kum a khan zui a tua tawh kitai toto ahih maninah ni khat ni cianginah Pasian a it khatinah hong ciamteh gige dinga, tua ni tak cianginah nang a dinah bai a lawmte cinah a man kan taktak pen hong kilang ding hi. Halleluiah. Tuna Pasian inah zi neih hun hong gen om hi. Zi nei thei ding, pasal nei thei ding qualification hong gen om hi ve. Na kituak uh hiam, na kitehsin vua? Tua inah hih tawh kisai kong sim nop Lai Siangtho pen Paunak a lian 24, a neu 27. Na nuntak nading zong masa inla, na an nek ding a kicin ciang bekin na inn ding lamin zi le ta nei pan in. I vekin amen ci ni le. Zi nei thei ding, pasal nei thei ding gen thu thum om hi takah, thu thum. Tua thu thum teng tawh nang na kituak ta hiam maw? Na kituak nai kei leh halo khawng mi mawk cici kul lo, om hithiat inla Pasian mai zong lecin a hun hong tung lel ding hi. Khatna, Pasian i ciaptehna, zi nei thei, pasal nei thei dinginah khatna bang ci, nuntak nading zong masa in ci ve. Zi pasal nei inla, an nek ding khawng om kei pah malam henla, na zi kiang, na sanggamte kiang leitawi sin aw khawng ci mawk leng senpi lo ve. Pasian innkuan kilamzia tel lua ahih maninah zi nei nuam, pasal nei nuam khat inah a nuntak nading zong masa hen ci manah nasep nei hen cihna hi ve. Nasep kician nei ding. Sum ngahna kician nei ding, uanngui kician khat nei masa in. Tua lo peuhmah inah zi nei sawm kei in, pasal nei sawm kei in ci maninah i vekinah khangnote a zui zo ding Topan thupha hong pia hen. Nihna, qualification nihna, na an nek ding kicingsak in. Na an nek ding nei in hi lo, hi lo mate. Kicing ding hi mawk ahi ve. Na an nek ding kicingsak in. An nek ding buhbel suan ding nei lo, mehuan ding nei lo, antang ip khat nangawn koih zo lo dingin ah zi neih sawm, pasal neih sawm na mu le khawl un. Pasian in ah nuntak nading zong masa un, nasep kician nei masa unla, na an nek ding kicingsak masa in. A thumna bang hi lai, na inn ding lam in ci. Malaysia inn lam thei kei in ah, inn sap kician nei in a ci nuam ahi ve. Mi pial khang khong a lum a zi nei ding cih bang khong a sawm a sawm lo ding e. Na zi tawh mi pial khang lum deidai ding cih peuhmah pen na maizum ngap lo maw? Numei hai vang la ten ngai zaw lai ding hi tua pen maw? Ua, nang toi peuh le nang luplupna lum ning ci dep ding mah tawh. Mi pial khang, mi pial khang a lum deidai ding ngaihsun ve. Hi thei mawngmawng lo. Pasal khat in ah hong ngaih sawm a, hong hel sawm leh amah kan phot ding e. Hong ngai mi khatkhat na nuntak nading zong masa mi hiam? Nasep kician a na hiam? Sum ngahna kician a na hiam? A kha sum 1000 khong tawm lua ngaihtak kei tua pen. Maw, nasep kician a na hiam? Kan ding e. Hong ngai mawk a cia lawmpa kizem zelzel in ah, but khawng a lawmta a kawm sim khawng tawh hong kizem in mate, puan khawng a lawmta tawh hong kizem pen nang nuam lo pah lo ding e. Hihte khawng pen utut kisilh thei hi vaw. Ei a lopi kisilh thei lo lele. Nungkum lam in ah mi kep nei ve maw, i mi kepte, kela khutdawh ngente, a kem masa penpen ZCF Kota Damansara te kua kem hi ve. Khutdawh ngen a teng va kaikhawm zol, zu tawh bang tawh zol in ah, hih teng tun. Hih teng i tun le paren papa na khat na tawmkhia na taisim. A dang teng kem. Ei zong i lei nading sum om lo cia khatvei zai na paipih kai ve. Ei zong mi kemsa mi cianga uniform khat silhsak nuam mi cianga a vek vua zai na paipih to. Silh vo, ci a. A leisak dena silh vo, ci lian. A kibang silh, silhsak meng man kizaih ziau. Suah vo, suah, suah vo, den tem yong pai ci, suah meng, suah meng. No taka suahsak kik ina. Tuni no man kem lai kai ve. Uniform kinei hi lele maw. A kilei lo jante a kawmpak ina man kizaih ziau. Puan khawng kikawm thei lua e. Tua hi ciang numei hi ta le pasal hi ta le a puan khawng pak ta vet kei uh maw. Tua hi masa lo hi. A puan khawng na ngaih khak lang suak hi le bang lawh mawk ding. Tua hi cianga kiteng ni na, na lawmpan ka puan hong kawm pe ta hen hong kici le na maizum ngap lo maw nang. Hong ngai numei pasal a om zenzen le a mel hi masa lo. Mane, hi masa lo, hi lo, hi lo, hi masa lo. Hong hopih pan nasep kician, sum ngahna kician a nei hiam? Maw, khatna sit phot ding. Nihna an nek ding kicing a nei hiam? Amah nangawn leitawi tawmtawm a, a phone khawng thun ding zong nei lo, lawmtak sum hong thun sin aw ci a, tua tawh nang mesin kha khawng in a mel kithei lo ahi ve. Tua hi mana, na an nek ding kicing a nei hiam cih pen thupi mahmah hi maw taw. An nek ding. Tawm beek kisam e. Mopawi bawl nuam le hang. Nang a langsin la, ken a langsin ing. Cih khawng zong mate senpi lo e, zi nei ding buang i ci e maw. Tua hi mana tavuan i lak zawh ding thupi a. Na inn ding lamin hong ngaipa koi a mai a. Pute in pian a kua bok helhal den khawng zong lem lo e maw. Minam cin tawh om min a hua lakang kikoih mawk le guai bang ci ding. Tua hi mana zi nei theih ding ciang khat pen inn kician khat nei ding e guai. Mate, inn kician khat nei ding. Khan neu khasa pa tawh takah tulai tak khua lum ta buang ci leng mate. Pangka khawng om kei lai le bang lawh mawk ding. Tua hi mana inn kician a nei a lam khin pasal zi ahi ding pen thupi mahmah hi. Numei kum 20 beek hong ngak un a ci nuam kai maw. Pasal 25 beek hong ngak un. Kei bang kidong hileh kum bangzah ciang zi neih pasal neih hoih hiam kici leh, numei kum 25 hong pha unla, pasal kum 30 beek hong pha un hong ci nuam kai ve. 20 pan 24 ciang mate, na khangno hun nuam tak leng ziahziah ding e mate. Na len khit leh lah hun khat tawh na nungakna pen a bei thei hi. Kum 4 kum 5 sung leng ziahziah inla Pasian itna tawh 25 pan online hong thai kei leu cin pen hong senpi sam kum 5 sungah maw? Kum 5 sungah. Kum 25 pan kum 30 kikal ah sia aw ka hun cing ta. Hong hanciampih na cih le bel hanciam khawm ding e. Ken zong hong huh nuam ing. Mate tua dan tangial i om leh. Hi na tua ma 25 peuh, 25 ma pen hi thei leh limtakin ah na sim i nu i pa vak ding, mate i sanggamte kikhawl ding, kiho ziahziah ding na pio mahmah sa nuamsa ding. I nu i pate vak ding, i sanggamte sang kahsak zo ding. Tua pen thupi hi. Ina, ahi zongin ah a sawmna mu le zong kan kut hi kei maw. Tang let that ziahziah phamawh lo maw. A thu a kong genna in ah i ngak zawh le cihna in ah 20 cing lopi, 20 khawng tawh kiteng kei un ci-a hong kham gega bel hi lo mate. A hun khat le mipilte genna kong hopsawnna hi na. Hanciam un, phamawh het lo hi na kingaihna kul le hanciam un. Kitengteng mai ding, mopawi bawl ziahziah ding na, a nong vak zel leu cin mate tua zong kikhawmte kilungdam mahmah lele. A tawpna thunga hong sim dingin maw, tua khat tawh ka message hong khawm ning e. Khatna, zi nei pasal nei dingte na spiritual mature ci maw. ဝိညာဉ်ရေးအရ ရင့်ကျက်မှု mate kha sungah picinna. Zi nei thei pasal nei thei ta nei mana thunget hun zong i lak theih kul ei maw. Muansangte nupa na ciamteh uh maw. I kum bangzah i phak zong ah zi nei pasal nei thei dinga mopawi a bawl hi ta i mana kha lamah picinna. ဝိညာဉ်ရေးအရ ရင့်ကျက်မှု, ရင့်ကျက်မှု mate thupi mahmah hi ve. Kikhawm ta kei leng phamawh kei e i cihcih mawk le pen kha lamah kithanem mahmah ding mana zi nei pasal nei thei khat a dingin ah Pasian tawh kizopna thupisak ding hiang. Tua ciangin ah dena kong gen emotionally stable, စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ တည်ငြိမ်မှု mate lungsim puakzia daisak ding တည်ငြိမ်မှု. I gei-ah ui ham ta leh bawng ham ta leh lunghimawh lo dinga ngengtakin ah na zi tawh na pasal tawh omkhop dan mate siam ding, lunghimawh lo ding cinopna hi. A thumna bang hiam cih leh financially responsible. Maw, sum le pai lamah tavuan lak zawh sawm ding. Khasum san ciangah zi, i zi na zong ama tawh zi hong pai. Ei zong i san ciangah ei a tawh zi pai. Hi thei lo e tua bang. Kikum khawm ding e. Kikum khawm ding. Tua hi tak ciangin ah hih santakah mate sum le pai vai-ah i ngaihsut ding thupi a, naupai kilak ding i pai leh 100 khawng tawh pai ding hi lo. 500 tawh pai ding, hong paipih i sia siamate pen lungkham a koih lo ding. Dena ka gengen ahi, sum le pai vai-ah i kip ta hiam ka cih mate. I kiging ta hiam ka cih tua khawng ahi ve. Kiging khol lopi khawnga zi nei. Tuna zuan nei tawm mahmah ta ve mi thakte pen. Zato na pai ngeingei leh maw, hiah section 8na sungah cashier tan na pai ngeingei leh na pai sima 500 ta pua ding a tawm pen. Ei i cidam kul i nau mihing nih kivel hi den ei ve. Tua ahih manin ah tua nau pen a ci khawng hong dam kei henla, omdan hong man kei leh a kisap leh songgai bulu zato pi hong sawl phei lai. Tua hi tak ciangin ah sum le pai vai-ah maw, financially responsible, mawhpuakna tavuan nei zo ding. Tua ciangin ah lina, willing to commit for life. Mate, i nuntakna sungah i khantohna dingin ah ki-ap zawh, ki-ap ngamna lungsim. Mate, tua i neih ding pen thupi mahmah hi. A ngana, guided by God's will, not just emotion. Maw, Pasian deihna tawh a kiteng i manin ah, dena ka gen, tawmvei sung mihing i bai-a, i lawpna, i feeling, emotional, i will ciang hi bek lo a, hih pen khantohna dingin ah Topa hong gelsakna hi ci-in ah na ki-ap zawh ding uh pen thupi mahmah hi.